Dami ni debatana sumurung siyan saluhut na roha. Ima namang ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Selamat hari Minggu mamanginang, parhorasan dihamu saluhut na. Manotong martangiang huhu madok moliate jala sarotcok niulota tatangihon hata nitu hatta manginang dingulutas si Janupari. Dan secara khusus di minggu ini kita patut bersyukur karena kita sudah berada di minggu terakhir di bulan Agustus manginang. Mari tetap mereview perjalanan kehidupan kita dan juga persekutuan kita dengan Tuhan. Selamat beribadah manginang bagi yang bisa beribadah, dan doa kami yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi kondisi kehidupan, Tuhan senantiasa menyertai manginangnya di dia pihak munoaing maringanan. Hata itu hata mama kulingi hita di minggu sadarion, minggu pas 10 sadahon dung Trinitatis, Heber 10 tulu, ayat pitu 1 10 pitu. Ingot hamu ma akan nama nguluhok kamu, napa buahon hata ni debatatu hamu. Ujung ni perdalanan nasida ma berek kamu, jala tiru hamu ma haporsion nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari, songoni sadarion, laus ido rodi saliling-lilingna. Unang maulo hamu elai-laon ni poda na ragam jalan na lain. Ay patut do marhite-hite asini roha, gabitugu roha, dada marhite-hite parpanganon, naso marguna diaka na mga radotisa. Adong do dihita langgatan, dang marhuaso mangaton siyani akan na marhalado diudungi. Ay dibalian ni parsauranido ditutung sibuk niaka dorbia, dung dibuan situan ni malim mudari tu bagasan bilut na badia ala ni dosa. Songonido ng Jesus. Dibalian ni harbanganido iba na marsitaonon, asa diperbadiay bang soy marhite-hite mudarna sendiri. Dibaheni tadapot tomaibana tu balian ni parsarwani mamorsan haleaw nai. Ay dangadong dihita di son hutan ahot, alay dilului rohatta do narosogot. Marhite-hite iba na mata pelihot totong tu debata pelian puji-pujian. Ima parbuai ni bibir akka na marhatopoton guarna. Alay unang malupa hamu mabahin na dinggat dohok mangulaho na siniroha. Ay dihalo mohot debata doh kapelian na songone. Tangihon hamu maakan na manguluhok kamu jala oloy hamu manasida. Ay nasida do madjagay to di muna laos nasida do maralus sugot. Naing mamarlas ni roha nasida disi. Unang mardongan huy-huy. Ay dang uli munay. Demikian firman Tuhan. Puji Tuhan Bapak Saudara-saudara, haleluya. Di minggu ini kita disapa oleh sebuah firman yang memberikan kita beberapa hal untuk kita hidupi. Amanginang. Baik juga epistel di minggu hari ini. Mangihuton panidangion ni buku Heber 10 tolu ayat pitu 1 10 piton. Amanginang adong piga-piga hal nanaing si odol honon nami si hangulu honota dingoluta si Janupari songonakan na porsea di Kristus Jesus. Na parjolo amanginang ingot akan na manguluhok kamu haporsion na sidama tiruhamu. Manginangnya, mari tetap setia mengingat para pemimpin-pemimpin kita, baik itu pemimpin ya di negara kita, pemimpin di gereja kita, para gembala, para hamba Tuhan, dan juga tentunya guru-guru kita, orang tua kita, dan sebagainya. Jalan narumikot, haporsion na sidama tiruhamu. Amanginang, sering sekali kita lupa ya akan orang-orang yang memimpin kita. Dan kita tidak, ya paling tidak kita tidak peduli bagaimana iman spiritual kerohanian para pemimpin kita. Kami sebagai hamba Tuhan
Tetap senantiasa belajar dan belajar untuk menunjukkan teladan yang baik sebisa semampu kami, supaya para jemaat Tuhan, orang-orang yang ada di sekitar senantiasa memuji-muji Tuhan. Dan paling tidak, kami berusaha agar ada yang ditiru oleh jemaat yang kami layani. Hamu pihak kamanginang da tayong totong ade kapadidata na mga lihon hatan itu hatta tu hita mamudai mamicang manugu-nugu hita. Unang terlupa kamu jala unang sugu rohata mulo dipudai hita dipaingot kita dia kahahurangata dia manginang ade. Di zaman kita saat ini manginang, ya kami sendiri sering bersaksi akan hal itu, ya. Gabe hiranau balgadu biar ni rohan waing mamicang mamudai, ya entah karena itulah situasi kehidupan saat ini, orang tidak mau lagi ditegur, dinasehati akan perilakunya. Ada manginang da tamemehot tua kaya kota isi ropat di nama didi kaya kota na paluahon jalan nama masu-masu pardong asari biota dia manginang ade. Mari mencontoh iman percaya mereka kepada Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita. Yang kedua, unangolo hita dielela kapuda na lipe naragam jalan na laini ninanaking manginang. Ya, maraknya ya pemahaman-pemahaman yang tidak terkontrol di era digitalisasi ini, mudahnya kita mengakses berita-berita dan juga pelajaran-pelajaran. Supaya kita tetap berhati-hati ya manginang ya. Unang asal tajalo jaladang ta pilah-pilah. Ya. Unang holan tabu bigion akajamitai. Hape holan dung dipaingot jamitai hita ni pangalahot na soture itu suguro hatta. Ada yang manginang ya. Janganlah kita mencari khotbah-khotbah ya yang hanya menggelitik telinga, membuat kita senang, tetapi tidak menegur kekurangan kita. Ya. Hati-hati dalam membaca, mendengar setiap pemberitaan firman Tuhan yang dengan mudah kita akses di era kita saat ini. Yang ketiga, manginang, inilah sukacita kita yang paling luar biasa. Ya Yesus Kristus ido ale-ale na soolo mula. Isedo ale-ale ta na soolo mubay. Ale-ale na sumurong ima Tuhan Yesus yamen. Maka, manginang, ingatlah. Temanmu bisa berubah, sahabatmu bisa berubah, orang tuamu pun bisa berubah. Adikmu, kakakmu, tulangmu, namburumu bisa berubah. Ya, ini namanya manusia. Tidak ada yang abadi di dunia ini. Maka sukacita kita adalah Yesus Kristus sampai selama-lamanya dia tidak berubah. Dibahani unang lupa ho. Ya, ali-ali na sumurungi na soolo mubay. Tung songod dia pe palangalahom, tung songod dia pe hadusomu anggoy mana hoddo marasini roha tuho. Amin. Maka ketika engkau ada kelemahan, ketika engkau ada kekurangan, ketika engkau ada pergumulan, ingatlah akan satu nama yang memimpin kita, nama nguduhok kita. Na soolo mubah, ima ali-ali na sumurung Tuhan Yesus Kristus si paluai. Bapak Ibu saudara-saudara, dunia bisa berubah dengan segala macamnya. Ya, manusia ini detik bisa berubah. Dia tidak ingat apa yang dikatakannya, apa yang telah dilakukannya. Tetapi Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita, dia setia sampai selama-lamanya. Ido neko si halasonota, jala totong si papuji-pujiota. Yang berikut, manginang, sesibuk apapun profesimu, ya, apapun pekerjaanmu, sebesar apapun harta kekayaan yang kau miliki, ingatlah itu semua tidak akan kau bawa mati. Dia manginang ate dang pertibion inganata, parmianata, surga hasolangan itu. Ya, manginang da, sarihot todim, sarihot tot partodionnya kaya nakotai todinai.
Odihon na sida tu dewata marhite tangyang makena kotai danak na pinalumihon itu hatta tu hera. Sarocok-rocok ni ulamu jok-jok hupai ingot tami, ingot madok mau liate huhuk martangyang tu dewata pasahaton dirita ngoluta ton dita nang aga keluargata. Unang lalap pasari-sari ngolu siganu pari. Gabeta ripu di portibion inganata na manotong. Daw di surgo hasonangan itu. Maka ketika kita hidup, amanginang sembari kita melakukan pekerjaan profesi kita tetap setia di hadapan Tuhan karena kita tahu bahwa dunia ini bukan tempat kita, bukan tempat terakhir bagi kita. Namangiho amanginang, ya, mabahen nadingkan doh mangulahon asini roha. Ini juga yang kami buat menjadi pondasi program Tetek Peduli Gereja, ya, HKBP tentunya manginang. Unang lupa dah manginang dah, mangulahon nakanadinggani, mangulahon para sinirohaon, urupi itak ni nabui di urupi ho, dang sudak marsilehon-lehon ala suada si beno dang ala ni gudang na. Las ni rohai do mangalehon na manginang. Ido situhu ni ulau para sinirohaon. Ya, amanginang, unang masadi mangulahon na dengkan, dohot mangulahon akka ulaon asiniroha. Membantu orang susah, orang miskin yang ada di sekitar kita, tetangga kita dan lain sebagainya. Dan juga di zaman kita saat ini, ya, dengan mudah kita bisa melakukan kegiatan diakonia membantu orang-orang yang membutuhkan pertolongan kita. Yang terakhir amanginang, tangihon jala oloi na manguluhok kamu. Amanami nanami, ya, kami suloko kami, ya, kalaupun masih muda manginang, ya, dakudoko kami hami naung sitong naung tikos daw. Alay bering mahatan itu hata dia 10 itu tangihok kamu makana manguluhok kamu jala oloi hamu manasida. Ay nasida do majaga ito dimuna laos nasida do maralus suhugot. Naing mamarlas ni rohan nasida di si unang mardongan hoy-hoy aydang uli munay. Song naparjolo nakikudoko kami, ingo akan na manguluhot jala tauloy ma. Na majaga to dita do. Ya, napaingot to do hami amanginang. Hobar tuhata ni debata. Ulaw nami do. Majaga ito dimuna marhite tangyang nami. Doh marhite kajamita na siyan hata itu hata. Bapak Ibu Saudara-saudara, berilah dirimu diperbaharui dan dikuasai oleh Tuhan Yesus Kristus itu sendiri. Tuhan memberkati amanginang. Mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Diperbadiai dewata si pardami mahamuga besundenggan. Jala diramoti marohan ang pikiran muna. Ya soha surahan sah rodi haroron itu hatta Yesus Kristus si paluai. Amin.